Царах мурдийн цӀенош чу тоьхна цара. Цхьа цӀенош тоьхна цара. Чохь цхьа а ма вац, вуй? Чохь хир вац. Аллаху акбар! Нога йогуш трассер шалсеш. Тенга. Эцця. Чма дег до цунде? Танки чонук. Еде. Танки снаряд. Вай, салти вахь ца кхуьйсти цаьрца тӀе шайн ден дакъа текхадарш, а? БӀаьра бац. БӀаьра бац, хьару. Метта яа кхийти. Нен ца кхийти иза. Эса, эса. А? Так. Иса? Ой. Снарядчик йохка. ХӀу турба далацо. А? Так, дьявали цалал бара. Ял цена, хасерин. Дел да, цена. Снаряд дога хьай цхьаюс. Хьал дуьйду, Ампаш? ХӀума аьллис хуьлу президент канал чу? А? Сум дац ахула. Ас рекламникаш арабо алан чуьра кхин хӀума дац цунна. Рекламникаш ши? ХӀа, хӀинца ас буьйлабеллаш буй цаьрга арадо а кхин цхьа хӀума дац. Дукха ю барит кхуза, йол? Дукха яц. Я. ГӀарчӀа тӀом беш йогӀун баре. Дукха дуьйна йойуш йогӀун. Шена хахуш виъ гӀаз кхийвина хьуна. На. Барит бехк била. ХӀинца хьо, хӀинца цхьа хьо, ма. Так. Аш дуй? Амин. Хьойш лела. Ахбар? Рекламникаш арадолу барас. Ха? Кхуза открытый место ма ю, кхуза лой. Салам алейкум. Аш дуй? Да, да, хьавола. Рамзан. Рамзан.